perbuatan yang keji. Allahu Akbar. Manusia yang paling buruk, syarrul bariyah. Manusia yang paling buruk, dikatakan syarrul bariyah, adalah orang-orang musyrikin, orang-orang yang melakukan kesyirikan kepada Allah Taala. Jadi katakan khairul bariyah, sebaik-baik kejadian, sebaik-baik manusia adalah orang-orang yang mentauhidkan Allah. Mana satu kamu nak pilih? Kalau kamu menjadikan diri kamu jahil, kalau kamu menjadikan diri kamu meninggalkan ilmu Allah, kamu akan terjerumus ke dalam golongan yang syarrul bariyah. Manusia yang paling keji, paling bodoh, paling buruk, dan paling jahat, paling kotor, sehingga layak dibakar di api neraka. Na'udzubillahi min zalik. Kemudian seterusnya, maka la ilaha illallah nascaya lebih berat timbangannya. La ilaha illallah lebih berat timbangannya daripada apa yang Allah sudah jadikan. Apa yang dijadikan oleh Allah SWT, langit, bumi dan sebagainya. Kalau ditimbang dengan, tapi jangan besok pilihan ambil dacing macam, minta maaf, dacingnya Barisan Nasional. Ditaruh kalimat Allah, ditaruh jam ni, rupanya jam lebih berat. Bukan macam itu maksudnya. Maksudnya apa dia? Kalimah Allah adalah penyelamat segala-galanya. Kerana manusia dijadikan antaranya untuk kalimah la ilaha illallah. Dan semua yang Allah jadikan kerana kalimah Allah. Percayalah, semua yang ada di permukaan bumi ini berzikir. Semua ada yang di langit, di bumi ini berzikir. Apa saja yang kita lihat berzikir. Nanti ayat-ayatnya kalau diminta, saya akan bawa di kuliah-kuliah akan datang, bahawa apa yang Allah jadikan ini berzikir kepadanya. Kemudian At-Tirmizi meriwayatkan hadis yang dinyatakan hasan dari Anas radhiyallahu anhu. Aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, qala Allah Ta'ala, ya ibn Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Hadis ini adalah hadis yang sahih, disahihkan juga oleh Syekh kita Al-Albani rahimahullah. Apa dia? Allah berfirman, ini hadis qudsi. Hai anak Adam, kitalah anak Adam. Menurut Ibn Taimiyah, apabila disuruh hai anak Adam, hai orang yang beriman, kalau kita betul anak Adam, bukan binatang, kita pasang telinga kita. Kalau ya ayyuhalladzina amanu, kalau kita betul orang beriman, kita pasang telinga kita. Kalau kita mengabaikannya, kalau kita mengabaikannya, ditakuti, kita terkena ayat tadi, kita tak beri konsentrasi kepada ayat. Dan dalam ayat yang sering kita baca, kebanyakan sudah hafal, Allah SWT berkata apa? Ataupun Nabi Muhammad SAW, ataupun ayat-ayatnya banyak. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila Quran dibaca, Quran termasuk wahyu, yakni hadis, hendaklah kamu diam supaya dapat apa? La'allakum turhamun. Apa itu rahmat? Rahmat itu petunjuk. Jadi kalau kita lihat di sini, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran. Al-Quran mengatakan, hadis mengatakan, kalau kamu menemui Allah besok, membawa dosa sebesar berbola bumi, besar kan? Paling jauh anda pergi ke mana, Syekh? Mekah insya-Allah, ataupun lebih jauh? Mekah. Jauh kan? Kalau dulu naik kapal, anak-anak yang ditinggalkan menangis, meraung. Sebab naik kapal tu lama, baliknya pun lama. Tapi sekarang naik kapal terbang tak lama sekejap. Dulu pergi umrah sama seperti pergi haji lama, pergi balik lama. Sebab dia naik kapal kan. Ada yang naik kapal terbang, yang kaya sikit naik kapal terbang. Dia rasa jauh. Ini dikhabarkan di dalam hadis, jika sekiranya kamu membawa dosa seberat sebanyak berbola bumi jagat ni, tapi kamu tidak melakukan kesyirikan, akan diampunkan sebesar tu. Alangkah beratnya kalimah la ilaha illallah, sehingga dosa-dosa yang berat itu kerana kalimah la ilaha illallah, jadi ringan dosa itu. Allah ampunkan dan kalau kehendaknya masuk syurga. Kesyirikan itu lebih berat daripada segala-galanya. Sehingga manusia membawa pahala yang begitu banyak seberat berbola bumi. Kalau dia melakukan kesyirikan, maka kesyirikan dilakukan akan membatalkan pahala yang seberat bumi. Anak nak tanya, berapa banyak kita buat pahala sekarang? Bayangkan, berapa banyak je? Jadi kalau ingin menjadi manusia yang
Selamatkan oleh Allah SWT. Jangan melakukan kesyirikan dan pertahankan tauhid. Kita tidak akan mempertahankan tauhid dan kita tidak akan tobat daripada kesyirikan kecuali ilmu kita mengatakan ini syirik, ini tauhid. Maka kita akan berpindah daripada syirik dan menuju pada tauhid. Tetapi kalau jahil, sakit tak baik-baik, jom kita pergi dukun. Dukun itu hebat. Oh, senang kita. Sebab orang tunjukkan kepada dukun. Sedangkan orang bukan tunjukkan kepada dukun. Bukan untuk kesihatan yang sebenar. Sebab kesihatan sebenar adalah rohani kita dan jasmani kita. Tetapi bila kita dibawa ke dukun, kebanyakannya dirosakkan pertama sekali adalah rohani kita, walaupun jasmani kita sembuh. Tetapi kalau kita dah melakukan kesyirikan, kita dianggap innamal musyrikuna najasun. Orang-orang musyrik itu najis. Apa itu najis? Kotor. Jadi kita membersihkan, menyiharkan tubuh kita. Tetapi kalau hati kita masih syirik, masih kotor, Allah akan umpankan ke dalam api neraka. Na'udzubillah. Jadi pahami syirik supaya kita meninggalkan, dan pahami tauhid supaya kita mengamalkan tauhid. Ingat apa yang dipesankan oleh Umar bin Khattab, la ya'riful Islam man lam ya'riful jahiliyah. Tidak akan mengenal Islam kecuali kita mengenal jahiliyah. Artinya tidak akan mengenal tauhid kecuali kita mengenal juga syirik supaya ditinggalkan. Jadi kesyirikan-kesyirikan yang ada itu ada di mana-mana. Hatta di dalam rumah orang Islam kadang-kadang tak perasan ada banyak kesyirikan. Kadang-kadang saya diajak untuk meruqyah seseorang. Saya pun datang. Tiba-tiba di rumahnya macam-macam tangkal saja. Kadang-kadang tempurung mata satu. Kenapa tempurung mata satu jadi tembutan orang Melayu? Kenapa kayaknya? Yang mata satu biasanya Dajjal. Ya kan? Tanda mata satu jadi Dajjal. Berapa rumah saya pernah tengok, biasanya di atas pintu tu, ataupun kalau orang kampung dulu di Tiang Sri. Tahu Tiang Sri? Dah tak kenal Tiang Sri orang sekarang. Masih kenal apa Tiang Sri? Orang lama kenal, orang baru tak kenal. Sebab semua dah duduk kat flat, rumah banglo dan sebagainya. Tiang Sri tak kenal. Ada sebaru taruh kat Tiang Sri. Apa dia? Kelapa yang mata satu. Biasanya kelapa mata berapa? 3. Ini mata satu ditaruh. Kalau kita tanya kenapa tak taruh kelapa ni, maka dikatakan kelapa ini boleh itu, boleh ini, boleh ini, boleh ini. Subhanallah. Ini perbuatan syirik. Sampai ada seorang bertanya kepada saya, Ustaz, dulu isteri saya susah nak beranak. Bila nak beranak, apa dibuat? Pertama sekali ambil jantung pisang. Kalau tak ada jantung pisang, paling baik rebung. Dibawa ke mana? Ke dukun. Dukun bungkus tepinya. Rebungnya muncul. Saya dipertengokkan subhanallah, saya tengok mengeri. Pertama kain hitam, kemudian kain merah, kain kuning, kain putih. Dililit, taruh bawah katil. Ingat dia, kalau seorang wanita dia melahirkan anak, kalau matinya mati syahid. Tetapi kalau di bawahnya taruh tangkal, matinya mati apa? Mati syirik je. Jadi ditaruh di bawahnya, ditaruh ke apa? Kat dulang, ditaruh ke bawahnya. Jadi keluarkan tunjukkan saya, kata anak ini syirik. Ustaz, anak saya yang kelima ke 6 masih saya buat. Anak katakan, alhamdulillah isteri anda tak mati. Kalau isteri anda mati dalam keadaan anda buat seperti itu, ditakuti matinya mati syirik kerana mereka taruh tangkal di bawah katilnya, di dalam rumahnya. Dikatakan ya, at-tamimatu syirkun, at-tamimatu syirkun, at-tamimatu syirkun. Tangkal, apa saja jenis tangkal syirik, tangkal itu syirik, tangkal itu syirik. Jadi kalau mati dalam keadaan syirik, subhanallah, inna syirik la zulmun azim. Syirik adalah kezaliman yang paling besar. Semoga dapat dipahami apa yang saya kuliahkan. Makanya selanjutnya baca sendiri kandungan bab ini, termasuk apa yang saya bincangkan tadi. Ini ada satu soalan, cuba sahabat bacakan soalannya. Apa soalannya, saya tak tahu, belum dibaca. Tak solatnya, kalau seorang muslimah solat cuma pakai telekung atas, tak pakai kain telekung sebab sudah pakai seluar panjang dan tutup kaki, atau sudah pakai busana. Cuba kuatkan sikit, takut tak dengar. Tak solatnya, kalau seorang muslimah solat cuma pakai telekung atas, tak pakai kain telekung sebab sudah pakai seluar panjang dan tutup kaki, atau sudah pakai busana muslimah. Yang penting tutup aurat.
perempuan tidak dilarang pakai seluar, tapi seluarnya mesti tidak ketat. Kalau kita tengok orang Pakistan pakai seluar, yang perempuan juga pakai seluar, tapi di luarnya pakai baju yang labuh. Dan kalau kita pergi Mekah, orang Pakistan tak pakai telekung seperti kita, orang Afrika tak pakai telekung seperti kita. Ada. Oleh kerana kita budayanya telekung, seolah-olah tak pakai telekung tak sah. Bagaimana orang Pakistan, orang Turki yang tak pakai telekung seperti kita? Bismillah. Yang penting tutup aurat. Tidak semestikan kalau nak sembahyang orang Melayu ada uniform telekung cara Melayu. Kalau orang Arab telekungnya cara Arab. Kalau orang Pakistan pakaiannya cara Pakistan. Ya, kalau orang-orang bangsa ni begini, tidak ada. Penentuan pakaian itu budaya. Budaya Melayu. Budaya Melayu pakaiannya begini, budaya Arab begini, itu saja. Kalau orang Arab tak pakai telekung ni, dia pakai lagi hitam semua nampak sikit saja. Dan kalau ada orang diturunkan, tak nampak langsung mukanya. Ini tidak siapa namanya, telekung. Betul kan? Kita pergi Saudi, kalau kita tengok di badan-badan Saudi, cuba tengok tutup semua mata pun tak nampak. Apa kita telekung? Kalau orang Saudi mengatakan telekung seperti kita pakai, seolah-olah bagi-bagi kita tak sah. Kalau dipakai, begitu juga kalau kita di sini kita pakai seperti pakaian Saudi, dia tutup semua, orang sini keheranan. Dulu orang seperti ini dipanggil pocong, betul kan? Zaman bila dulu? Dalam 84. Kom-kom. Bukan pocong, kom-kom. Dianggap sebagai kom-kom. Colek dihina orang-orang yang pakai sempurna seperti itu. Ala kulli hal, kalau dia tidak ketat tetapi menutup aurat, silakan pakai, tak ada masalah. Tidak semestinya tukung di atas. Jadi kalau pakaiannya menutup aurat dan tidak melihatkan bentuk pakaiannya, tidak melihatkan bentuk badannya, ketat dan sebagainya, silakan. Betul kan? Apakah bila balik Pakistan mesti pakai seperti Pakistan perempuan ni? Apakah bila balik Saudi pakai seperti Saudi? Bukan itu. Apabila Asma berlari-lari, dipanggil Rasulullah SAW, ya Asma. Apabila wanita sampai umur haid, tidak boleh kelihatan kecuali ini dan ini. Hadis itu sahih. Bermakna yang kena tutup semua perempuan, yang tak boleh kelihatan semua kecuali kalau nak dilihatkan, nak dibuka tapak tangan dan muka. Adakah dikatakan telekung? Ya Aisyah, atau dia maaf, ya Asma, apabila wanita sampai umur haid mestilah pakai telekung? Tak ada. Tapi disuruh tutup aurat. Tutup aurat itu baik. Dan pakaian muslimah adalah pakaian yang dipakai untuk solat. Apa dia? Kalau dia tak bawa telekung, di mana pun waktu sembahyang dia boleh solat dengan pakaiannya. Ada mengatakan, Ustaz mesti labuhkan. Ya, kalau tak mampu dilabuhkan, pakai stoking. Dan kalau boleh dilabuhkan, pernah seorang wanita, apabila tampak depan tu ada lecak ataupun agak kotor sedikit, maka dia sengseng kainnya. Kata Rasulullah SAW, turunkan. Dia jawab, ya Rasulullah, kotor. Kata Rasulullah, lepas tu bersih. Dia menunjukkan bahawa perempuan perlu dilabuhkan pakaiannya, kerana semua kena tutup. Makanya kita galakkan wanita pakai panjang. Dan kalau boleh, kalau tak mampu panjang, kita suruh dia pakai stokin. Dan kalau boleh stokin, biarlah stokin yang bukan warna kulitnya. Sebab kalau warna kulitnya, nanti orang tengok dari belakang seolah-olah dia tak pakai aurat, tu tak tertutup aurat. Itu nasihat insyaAllah. Ad-dinun nasihat. Wallahu'alam. Itu jawapan saya. Ada soalan yang lain? Ya, teruskan.